très joli sentier forestier, très belle montée, une petite sortie, 2 jours, un bivouac, de l'entraînement, on pousse un peu, j'aimerais tester un petit peu toujours ce pied, hein. Je lui mets gentiment un petit peu dans la figure des choses un peu plus difficiles, je pousse un peu plus le rythme pour voir un peu où j'en suis. Là je suis dans une montée avec un peu de dénivelé, il fait chaud, fait 30 degrés, il va faire 31 demain, c'est pas énorme en soi, mais comme on n'y est pas tellement habitué là depuis tous les météos de ces derniers temps, c'est vrai qu'il fait chaud. Voilà, je teste le hoodie, plein de choses. Là, je suis exactement avec la Gearlist 2021, donc la vidéo qui vient de sortir. Et puis, je vais donc tout tester à part une seule chose qui est nouvelle comparée à la liste, un sac de couchage de chez Montbell, le Seamless 800 Down Hugger. On va voir ce qu'il en est. C'est un 4 degrés confort, un tout petit peu plus léger, mais vraiment tout petit peu plus léger que mon kilt. J'aimerais voir si ça marche. Il est plus compact en tout cas, donc ça prend encore moins de place dans le sac à dos. Ça peut m'arranger d'ailleurs. On va voir tout ça. Un petit peu de test maintenant. Il faut que je trace un peu. Il est assez tard là. C'est je pense bientôt 5 heures. Donc je vais pas trop tarder, je grimpe, je fais un petit peu de kilomètres maintenant, et puis ensuite bivouac, puis demain je ferai un peu une journée encore plus grosse, entière, avec cette fois 20 plus kilomètres en tout cas, pour voir un petit peu ce que ça donne. Allez, on y va. La qualité d'image, j'en suis très content avec cet appareil, avec le Sony A7C. La seule chose qui m'embête, c'est le fait que je ne puisse pas vous parler en marchant, dans le sens où c'est sympa des fois de pouvoir partager un petit quelque chose, raconter une petite histoire de ce qui vient se passer, ou voilà, une anecdote. Mais en avançant, chaque fois que je dois le faire, je suis obligé de m'arrêter, parce que même si je me donne beaucoup de peine, comme ça c'est relativement secoué. Bon là c'est un terrain qui n'est pas plat, mais même si j'essaie de bien dérouler le pied puis d'aller gentiment, c'est vraiment difficile de stabiliser à la main, même avec la stabilisation active. Voilà, j'arrive dans un super coin. En fait, ça s'appelle le chemin du réservoir, et puis c'est ici une petite bascule dans un coin un tout petit peu plus sauvage, avec quelques échelles. Il y a un petit endroit avec des chênes. C'est très joli, c'est moins fréquenté, c'est juste un petit passage qui est super sympa à faire. Ensuite, je vais replonger en bas vers la rivière, remonter de l'autre côté sur la colline, enfin voilà, faire un petit peu des up and down, et puis vous raconter un petit peu tout ça. Il fait toujours bon chaud là. J'ai le dos qui dégouline là. Avec ce sac, hein, c'est pas super agréable. Après, il faut arriver à déconnecter et puis se dire voilà, c'est comme ça, je suis mouillé et puis c'est tout. Mais ça coule, hein.
même se méfier ici parce que c'est vraiment un chemin quand même côté alpin, donc il y a pas mal de petits goulets. On peut poser le pied à côté et on descend assez bas. Voilà, le chemin descend là en bas, hop hop, et puis il va zigzaguer tout là en bas dans les troncs. Comme c'est la coutume en Suisse dans le Val de Travers, une petite cache à absinthe, la vraie absinthe, hein, elle est bien jaunasse, petite bouteille, il y a une petite cagnotte, tu peux laisser un petit mot. Et je trouve ça super. En fait, c'est des vieilles traditions, histoire de se requinquer avant de poursuivre la marche. Et puis le chemin continue par ici. C'est des coins à lynx ici parce qu'on est sous les falaises. Comme vous avez vu avant, ça fait des espèces de chapeaux, de casquettes. Puis le chemin, lui, va continuer comme ça. Par contre, on peut longer la falaise là. Puis après, plus loin, on arrive sous les rochers du miroir. C'est juste des panoramas fantastiques. C'est vraiment un coin, j'aime beaucoup. Voilà, j'ai de la chance, je le sais. C'est quelques coins sauvages, encore un peu préservés. Alors c'est un peu aménagé, il y a des échelles comme ça, mais c'est déjà chouette, je trouve, de pouvoir avoir ça. Et comme terrain de jeu, on est bien d'accord, c'est quelque chose de fantastique. J'irai donc dormir en haut, plus loin là-bas sur la crête, comme à mon habitude, pour sortir toujours de la zone de la réserve. Hein. C'est disons le coin le plus rapidement accessible, puis surtout qui est beau, facile pour le bivouac. Il y a plein d'emplacements plats sur le sommet, sur le plat. Donc c'est vraiment super, il y a une vue d'enfer. Enfin, voilà, pourquoi aller se mettre en bas, dans la vallée, dans l'ombre et puis l'humidité, alors qu'on peut être là-haut, vraiment tranquille. Peut-être belle étoile ce soir. Hein. Bon, il y a pas mal de Sirius quand même, ça pourrait tourner. On verra. Ouh, la falaise était bien pentue là. Quand même un bon machin, je me souvenais plus. Il y a des chaînes, des échelles. Le dernier bout avec les chaînes, il est pas mal. Il fait bon chaud là, j'ai bien trempé la chemise. Ça fait du bien, ça dégomme. Par contre, quand je suis dans ce genre de milieu, c'est là où je me rends compte vraiment que c'est pas du tout fait pour des chaussures de trail. Donc en ce moment là, je porte les Topo Athletics. Donc ça, c'est des chaussures bases de trail qui ont une semelle. Voilà, il n'y a rien de terrible. Hein, je veux dire, c'est assez, assez plat même, on pourrait dire, assez mou, même s'il y a un rock plate. Mais c'est surtout mou, je dirais, dans les appuis. Ça veut dire qu'elle a tendance à twister sur elle-même, à se tourner comme ça. Du coup, ça fait des mauvaises surprises en fait, que j'aime pas trop. C'est juste une réflexion, à savoir voilà, qu'est-ce qu'il faut faire pour cet été. C'est bien pour des terrains qui peuvent être de montagne, comme les courses de trail, mais les courses de trail ne passent pas toujours forcément dans ce genre de terrain où il faut escalader avec des chaînes, etc. Ça peut arriver, mais
Voilà, il y a quelques cols hein, dans des ultra trails où on peut rencontrer ce genre de terrain, mais en général quand même pas trop. Là c'est clair, c'est inadapté, puis on glisse, on peut pas planter un peu le talon, puis se mettre la chaussure de côté parce qu'elle fait blablabla, elle tourne sur elle-même, quoi. C'est assez bizarre. C'est pas top, pas top. Donc voilà, là je remarque la semelle elle est bien amortie, elle croche relativement bien sur les terrains mouillés, donc pour ça elle est chouette. Elle adhère, je veux dire bien, c'est l'adhérence là dont je parle. Et puis par rapport à la traction, à la morsure dans le terrain, hein, la croche réelle par rapport au profil de la semelle du dessous de la chaussure, ça va, c'est rien de terrible, c'est un peu mou justement pour pouvoir vraiment accrocher dans ce genre de terrain. Par contre, surtout de la partie filet en dessus, c'est beaucoup trop souple. Ça veut dire que ça va pas quoi. Ça va pas dans ce genre de terrain. Et là, quand je suis là-dedans, je me dis à chaque fois, bon, mais pourquoi j'ai pas pris les TX4 cuir nubuck avec une rigidité, toi, de chaussures d'approche, puis tu vas là-dedans, puis tu peux forcer dans les cailloux qui dérapent, qui dévalent sous tes pieds, tu vas dedans, quoi. Là, tu es là, voilà. Par contre, dès qu'on est sur des choses plus déroulantes, où il fait chaud, ou des montées dans les alpages, dans les pâturages, des choses comme ça, là tu meurs avec des nubuck même basses. Tu nages dedans, s'il pleut, ben c'est moins cool. Enfin disons, ça change rien, tu as les pieds mouillés comme avec celles que je porte maintenant, mais par contre, après elles sont encore humides ou mouillées presque toute la journée, tandis que celles-là, en 1h30, s'il fait chaud, c'est sec, c'est poussé, quoi. Donc voilà, c'est toujours des compromis à faire, des choix à prendre, il faut faire les bons choix. C'est clair que ces chaussures que je porte là, elles conviennent aux 80% d'une randonnée alpine, on va dire. Toute la descente dans la vallée, puis la remontée, elle va bien. Puis c'est juste les coins un peu craignos, où c'est un peu limite. Par exemple, les névés, avec ça, c'est vraiment dur. Si tu n'as pas de crampons, puis même avec des crampons là-dessus, c'est tout mou. Mais disons, si tu n'as pas de crampons, avec ça, tu fais rien. Tu peux pas planter, tu peux pas mettre d'angle et puis tenir dans une pente latéralement. Tu n'arrives rien à faire, quoi, en fait. Donc voilà, il faut bien que je réfléchisse. Cette année, c'est bien enneigé, que je prenne les bonnes décisions. Et on verra tout ça. Terrain assez compliqué ici avec toute cette caillasse, ça fait des boulets qui roulent pas mal, il faut faire vraiment attention. Passeport de la cheville là-dedans qui s'est en plus caché dans des feuilles, on a vite fait de rouler sur des choses comme ça. C'est un chemin qui est complètement labouré par les sangliers. On voit ici en fait pas mal de traces, ils ont tout retourné là, tout du long. Super, je suis au fond de la vallée maintenant, il va falloir grimper là en face. Faut pas louper le match de foot, hein. Vous jouez les Français ce soir. Premier match contre l'Allemagne. Aïe aïe aïe. Pronostic. Bon, là maintenant que vous verrez la vidéo, ça ne veut plus rien dire, mais on verra. Vous allez voir. Vous allez voir cette correction quand vous allez jouer contre la Suisse en finale.
Bon, ce soir, une petite purée de pommes de terre à la viande hachée, des petites saucisses,
Splendide journée, splendide démarrage. Bon, démarrage tard, hein, il est 9 h. Il va faire chaud aujourd'hui, 31 degrés annoncé. Par rapport à ma blessure, j'arrive le soir. Hier soir, je me disais, bon, ok, c'est mort pour le lendemain. Je vais pas arriver à faire des longues distances cet été, etc. Ça faisait vraiment mal ce matin. J'étais tout courbaturé. Bon, ça c'est une chose, mais vraiment ça me faisait mal au talon. Et puis je fais un peu de yoga, un petit peu d'étirement, enfin 2-3 mouvements comme ça, des massages avec la balle de nouveau à fond. Puis là je pars, je sens rien, zéro, pas une douleur, même pas une gêne. Donc je passe, c'est l'ascenseur émotionnel, le soir tout est foutu et puis le matin en fait ça va bien. Ça grimpe, ça grimpe, ça grimpe. Il y a un petit air par contre dans la forêt, c'est parfait, mais en bas là, en plaine, oui. Alors, avec le hoodie, premier test, il est midi, en plein cagnard au fond, là dans les champs où ils ont fait les foins. Donc ça chauffe bien, il y a cette espèce de ces bouffées d'air chaud là qui viennent. En fait ça allait bien, de toute façon tu transpires, donc tu as un peu la nuque mouillée, les cheveux mouillés sous la casquette, un peu comme ça. Et puis du coup, comme la tête est un peu à l'ombre, malgré tout il y a un petit circuit parce que le hood il est très large ici, donc il permet à l'air de circuler derrière la nuque. Donc c'est assez concluant. Je me disais mais je vais étouffer une fois que je vais mettre les manches longues et tout. Puis en fait tu sens bras nus, vraiment ça tape, ça cogne sur la peau. Et puis avec les longues manches, du coup voilà, il n'y a plus cette sensation vraiment de chaud direct sur la peau. Alors, il fait chaud bien sûr, ça c'est inévitable, mais c'est plutôt concluant, je dirais. Je pense même qu'en moment extrême, on peut mouiller tout le hoodie, les manches aussi, et puis avec l'évaporation, ça va faire un système de refroidissement intégré. Après, c'était 1 heure en soleil. Faut voir si je dois marcher une demi-journée, bam, l'après-midi, que dans des terrains découverts. Là, ça peut être un peu différent. Je vais profiter de manger, de dîner en haut à la ferme Robert. Il y a des tables, donc il y a une zone pique-nique. Je vais me mettre là-bas tranquille. J'ai une petite soupe au piment de Corée du Sud. Bon, un machin industriel, mais ça ira très bien. Ça chauffe. Là, je suis sur un chemin bien rocailleux. Je suis pas habitué encore aux chaleurs estivales. Là, c'est venu un petit peu brusquement, je devrais dire. Ça met en condition. Là, ça tape bien. De nouveau, toujours en test de ce hoodie. Est-ce que ça va? Est-ce que c'est jouable? Écoute, disons comme là j'ai le vent dans le dos un peu, du coup j'ai moins de frais qui rentrent dans la capuche. Ceci dit, c'est tout
C'est très léger, hein, ça comme tissu, mais ça tape un peu plus là. Disons qu'on sent la différence d'avec le chapeau par rapport à la ventilation. Maintenant, vous avez vu que sur ma gear list de cette année, et l'année passée d'ailleurs aussi je l'avais, j'ai un parapluie, parasoleil. Là, ce serait une occasion où je pourrais le mettre, mais si on veut, je reste pas longtemps à découvert. Après, je suis de nouveau en forêt, donc c'est peut-être une petite demi-heure. Donc bon, ça suffit le hoodie. Par contre, si c'est des longues tirées, là, je mets le parapluie. Et puis du coup, alors c'est magnifique parce que c'est une vraie ombre. On peut même tomber la casquette, se mouiller les cheveux, puis il fait super frais. C'est une ombre complète, noire, je veux dire. Pas un demi, toi. Le haut du tronc et la tête randonnent à l'ombre. Puis ça, c'est vraiment génial. Quand tu es vraiment pris dans un gros cagnard, c'est vraiment génial. Je râle pas, c'est juste des petites constatations et puis surtout voir que je suis pas prêt pour les grosses chaleurs encore. Bon, déjà, j'ai jamais supporté vraiment beaucoup, mais en plus, c'était tellement brusque là, en une semaine, pouac, ça a viré. Il faisait 10 récemment, voire moins, puis tout à coup il fait 30. Quoi. Le corps, il comprend plus trop grand chose. Mais il est assez fabuleux, hein. Le corps, c'est quand même un truc de fou, quoi. Comment il peut s'adapter et tout. Je vais gentiment vous quitter ici. Il me reste à peu près 2 km à faire de descente assez abrupte en forêt, mais sur chemin quand même. Ça aura été, disons, une petite journée hier, 12 km 1000 de dénivelé. Et puis une journée un peu plus longue aujourd'hui, 20 km avec 1200 de plus et moins. Je suis content. Après c'est personnel, hein, mais la blessure, c'est dur. On continue à s'entraîner, à se soigner, voir comment ça réagit. En tout cas, j'espère que vous aurez apprécié cette petite balade en nature par cette magnifique météo dans ce magnifique coin. Et puis je vous retrouve tout bientôt pour une prochaine vidéo. Ciao, bye bye.